Hello guys, welcome to my channel. Guys, how are you all doing? Hope you're having an amazing time. Yeah! So if you're watching me for the first time and you're not yet a subscriber to my channel, please do subscribe, turn on your notification bell, like, share and comment on my videos. So guys, recently I stumbled on one of the documentaries I did. I think that was in 2016 when I had my master's degree, and I'm like, wow! Can you imagine? I'm now a mom of two. Mama! An entrepreneur. I'm like, God, I thank you. I thank you for bringing me this far. And I'm like, oh, why don't I share it to my YouTube family? So the documentary you're going to be watching is me. And it was done in Estonia. We went to Narva, one of the cities in Estonia, and Tallinn. Enjoy! And I did it with my amazing sister, Andrea. Enjoy and let me know your thoughts at the end of the video. Yes, guys. Viime Kamerunist pärit Melvise Narva. Vaatame, kuhu jõuab. Kui Alemasung Melvis Favor Kamerunist Eestisse õppima jõudis, oli tal juba bakalaureuse-kraad meedia- ja kommunikatsiooni erialal käes. Siin astus ta Tallinna Ülikooli magistriõppesse, millega edukalt lõpetas. Pere vastuseisust hoolimata jäi neiu Eestisse, ehkki tal oli võimalus valida veel kas Saksamaa, Prantsusmaa ja Kanada vahel. Melvis räägib vabalt inglise ja prantsuse keelt ning otsib võimalusi oma erialaste teadmiste rakendamiseks, kuid seni on see läinud turutult. Melvisel pole Eestis tutvusi, ta ei oska ei eesti ega vene keelt, nõnda sai ta tööle Taara vastuvõtupunkti. Töö on raske, aga noor daam on õnnelik, sest ta on lõpuks iseseisev, eemal oma vanemate ning õdede-vendade pidevast hoolitsusest. Melvise Live Estonia seiklus algab maja juurest, kus 250 aastat tagasi elas Tallinna ülemkomandant Abraham Hannibal, tuntud vene luuletaja Aleksandr Puškini vaarisa. Mõned ajaloo-uurijad kinnitavad, et Peeter Esimese teenistuses töötanud Hannibal, Vene tsaari ristipoeg, kindral ja insener, oli pärit Kamerunist. Melvis seda ei tea ega oska aimatagi, et satub täna Narva, kus kohtub oma kuulsa kaasmaalase järeltulija pereliikmega. Jalgpall või põgenevate pruutide jooks või näiteks ekstreemkross tõketega. Andriana teab võiduvalemit. Ta lõpetas muusikakooli viiuli ja laulmise erialal ning lisaks armastab tantsida. Talle meeldib korraldada ja kaasa lüüa noorte algatustes. Andriana tunnistab, et pärast üht järjekordset ellujäämismatka oleks ta äärepealt läinud ajateenistusse, kuid siis mõtles ümber. Aga kui lõppes projektis Young Americans, hakkas ta koguni asju pakkima, et sõita Los Angelesse. Lõpuks jäi neiu siiski truuks oma armsale kodumaale ning hetkel valmistub üle-eestiliseks noorte laulu- ja tantsupeoks. Paar aastat tagasi arhiivide ja sugupuu uurimise käigus tuli päevavalgele erakordne fakt. Andriana Tšupova on Aleksandr Puškini järeltulija 6. põlvkonnas. Live Estonia tiim otsustas selgitada välja, kui tugev on 300 pikkune seos Aafrika kontinendiga ja läbi mitme põlvkonna ulatuv sugulus. Valikuse juures, mille ehitasid taanlased 13. sajandil. Hi! Andriana? My name is Melvis and I'm from Cameroon. Oh, Cameroon. Okay, I'm from Narva. Nice to meet you. Nice to meet you too. Yeah. Okay, I would like to show this beautiful place in our city. Okay. It's our Narva castle. Kõigepealt suunduvad neiud vaateplatsile, kus tavaneb vaade Narva jõe vastaskaldal paiknevale Jaanilinna linnusele. Ivangorod castle. And our castle. Siit läheb Euroopa Liidu idapiir, vaikne ja rahulik, koguni inimtühi. Narva, getting to see the border between Estonia and Russia. At one moment I thought I was in Russia because I could see it from Narva. Andriana on Melvise jaoks mõelnud välja ja valmistanud ette hulga seiklusi ja katseid. Esimene neist on jõeretk, kuid enne seda peab Melvis ise ilma kellegi abita jõudma Joauru randa. I need to challenge you. Okay. We will meet at Lipovka and you need to find the way by yourself. Kus on Jõeoru? Kus on Jõeoru? Jõeoru. Jõeoru. Yeah, remember it. Kus on Jõeoru? And in Russian it's Где Lipovka? Где Lipovka? Где Lipovka? Okay. Are you ready? All right, I'm ready. Okay, so... Знаете, Липовка, она вообще вот за замком там внизу. Вам надо пойти на улицу, повернуть налево, увидите там такой спуск вниз. Вот, по спуску быстренько спуститесь, и на правую руку будет Липовка. Удачи! Наверное, это будет пострашнее, чем все остальные испытания для нее. Потому что она не знает наш город, не знает нашу культуру. Где Lipovka? Я поняла, извините. Where is Lipovka? Липовка, ага. Если здесь идти вниз по горке, там сразу начнется Липовка. Это вам нужно по этой дорожке прямо пройти, повернуть, и там сразу видите спуск вниз. Где Lipovka? Где Lipovka? Lipovka. Где Lipovka? Lipovka? Вот там вот. Спасибо. I was wondering, like, how are these people going to take it? Like, oh,
oh yeah, they are Russians. Russians, I think they are aggressive. Are they going to be so aggressive to me? So I was kind of, I don't know. So I had a mixed feeling. Lipovka. Andriana kutsub Melvise ebatavalisele jõeretkele. Supp on üsna uus veespordiala, mis nõuab osalejalt head koordinatsiooni ja julgust, aga seejuures ka ettevaatikust. Я увидела просто искорку в ее глазах, она не побоялась выйти. Ну, я еще и объяснила, в принципе, что, во-первых, рядом мы, во-вторых, у нее жилет, и, в-третьих, она справится, и все будет хорошо. It was amazing. I mean, I was riding in a river next to Russia. Oh my God, I'm so happy. Experience. It's amazing. Thank you. It's an adventurous journey and it's full of surprises. When I arrived here, I was like, how should I frame the question again? I was like, Lipovka da. I saw some group of people like, Privyet, because that I know. And Lipovka da, and they said da, spasiba. They're all amazing people and I really like it here. I think I'm hoping I get here again because the experience is awesome. I'm ready to continue. I don't know what next, but it's full of surprises and challenges. Vastavalt Live Estonia mängureeglitele peab katse läbima mitte ainult saatekülaline, vaid ka reporter. Melvisel on kaasas rahvuslikud pruudirõivad. Andriana peab need selga panema ja minema supermarketisse ostma toiduaineid Aafrika Narva-Jõesuu piknikuks. Oh, I have a surprise for you. Since we'll be cooking something African, I want you to dress in an African outfit. Okay. I've got something for you. Let's try. Right now? Yeah. One is precisely for Cameroonians, yes. I would like to see the reaction of people. Traditional food evening. I can't believe they don't have gizzard. Okay, never mind. Let's go and check. Pärast ei tea mitmendat katset leida poest veise magu palmiõliga neiud roosad. Let's go to prepare it. Yeah. Cooking time. Yeah, cooking time. Meie saatekangelased ei jätna midagi saatuse hooleks. Neil on kõik toiduained kaasas, et valmistada lükkel karri, riisi Aafrika päraselt ja küpsetatud kartulit hapukoore kastmega Šupovite pereretsepti järgi. And the great moment for us is to learn our traditional dance and your traditional dance. Mererannas ootavad juba tüdrukuid Andriana sõbrad, kes tulid kohale esimese kutse peale. They are standing right here. Wait for you. Privyet. Smell this. Yeah. It's my friends. Okay. And it's Narva-Jõesuu. Narva-Jõesuu on vaikne kuurortlinn Narva külje all. I parboil the rice with curry and later drain it, then put my pot on the fire with vegetable oil. When it got heated, I put onion and vegetable, carrots, green beans, then again my spice, and Maggi, salt, and chili pepper. I think we can try it. We pray before we eat. We need to pray. Pärast Eestisse saabumist ei õnnestunud Melvisel kohe leida katoliku kirikut ja ta liitus 4 pühilastega, kes käivad koos Redeemed Churchi nime all. Koguduse vaimulik on nigeerlane, tema jumalateenistused meenutavad pigem sõprade ja sugulaste lõbusat kokkutulekut. Seal on omamoodi tantsu ja laulupidu. Bless us, O Lord, and bless this, your gift, which we are about to receive by your grace through Christ our Lord. Amen. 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 Аппетита. Спасибо. Она еще показала, как можно пить из бутылки, не касаясь губами бутылки. Yes, so enjoying an African beach. I feel so happy. I see how culture can travel. Это на самом деле очень вкусно. Мы сюда добавили. It's from the West Province. That's my province in Cameroon, and it goes like this. It's Mbowe Konglobong Chakabe. That's yeah, Mbowe Konglobong Chakabe. It means love is better than money. Mbowe Konglobong Chakabe. Yeah, Mbowe Konglobong Chakabe. With all the smiles and everything, it's like we've known ourselves for a long time. It wasn't just for a day. Допустите в грамматике или в принципе, и они все уже делились тоже с соцсетями.
Eesti üldlaulupidude traditsioon sai alguse 1869. aastal. Nüüdseks on sellest saanud Eesti visiitkaart maailmas, UNESCO maailmapärandi osa, rahva uhkus ja elav ajalugu, Eesti kultuuri sümbol. Viimase laulupeo lõpukontserdiks kogunes laulukaare alla üle. Thank you so much for taking your time and watching the documentary until this point. And if you've not yet subscribed to my channel, what are you waiting for? Please do subscribe, turn on your notification bell, like, share and comment on my videos, and let me know your thoughts about the documentary taken in 2016 by me. Let me know your thoughts on it. Did you like it? Did you not like it? Which part is your most favorite? Which part did you not like? Please be specific on the comment section. I'm looking forward to all your comments, guys. Take care.